sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao. Jorao chini Lefunga party office o, Tipra Motha party office o, chwng oro joto sodor tei bisingni adongrok bai chwng oro tini o phung jorao meeting kaisa khlai laikha. Hwnkhe meeting ni main agenda hwnkhe phainai 10 tarikh o chini Lefunga High School ground o jonosabha kaisa kotor wngna thang tongo. Oro bubagra phai manjak phainai. Tei chwngbo chini o 14 Buchungnogor ni joto adongrok mili tini o kok chap laikha. Chini thansa ni phan phunugwi chwng oro jonosabha kotor khlainai hinwi. Tei borok joto amchaini no, joto nukhungni borokno chwng oro phai gathering khlainai tei chini thansa ni phan phunuk lainai. Hwnkhe tei o program 10 tarikh o bubagrani jonosabhani bisingtwi chwng chini amchaio duita statue inauguration khaina wngnai bubagrani yaktwi. Tei kaisa sate sate hwnkhe khub koktwma kaham khobor. Si ani MDC fund, MDC CDF fund ni bisingtwi chwng je 15,000 ta rignai chwng purchase khaimani, adino chwng bubagrani yaktwi koyekjonno bagwi chengri narwknai. Tai chengri narwkmani yagulo tai ek sapta ba dui sapta ni bisingo no joto VC o thangwi chwng gathering kotor khai taisa VC wise khe chwng o rignai no chwng joto nukhungo no kunu nukhung koroi ya twi jesapan party khai tongthuk bo alka bodol khai tongthuk, BJP party khai tongthuk, BJP khai tu, CPM khai tu, kun party no naisikya chwng joto Tiprasa no chwng o rignai nukhungo nogo nogo chwng baglainani hinwi porikolpona o meeting tini khlaijak. Omono tini media ni bisingtwi omono koinai chini o amchaini chini o Buchungnogor Wakhinagar ni joto borokno, joto bubagrano hamjaknai borokno, joto Tipra Motha party no hamjaknai borokno, Tiprasa no hamjaknai, borok dophano hamjaknai, norok joto chini o gathering o phai manjak phaidi, tei bubagrani message no norok jotono sak baithang phaiwi khna phaidi hinwi omono koi. Duita statue boja boja kaijaknai da. Kaisa chini Lefunga amchaio, tei Obisaron bazaro. Tei omoni sate sate chwng tei 10 ta statue ready khai tongo. Omo chwng tei 10 ta statue joto kami amchaini joto chongni rogo chwng omono bwskango, bwskangni talo chwng omono mane inaugurate khainai. 10 tarikh o mane bwswk rok borok wngnai tei koita time rogo program khlaijaknai abo? Chwng oro chini target hwnkhe prai 10,000 gathering ni target. Bo time wngnai abo? Time hwnkhe 3ta bo, sarikni 3ta bo.